Isem-im? Isem-im, eh? Isem-iw Amal. Isem-iw Amal. Cḥal ɛemṛ-im? 10 snin. 10. Allah ibarek. Anda akka telliḍ tura? Di tmazirt n Xali Sayid. Tamazirt-agi, acu taddart? Ccerfa. Taddart n Ccerfa. Ḥkim tura mlan-aɣ-d isem-is. Kkes-d yiwen sak. Isem-is? Wezduz. Amek s-qqaren nniḍen? Qqaren-as aɣeddu n wakli. Aɣeddu n wakli. Yettmačča neɣ ala? Yettmačča. Ama s tqecreḍ. Ihi dɣa sqecr-it. Safi d aɛquq-nni i yettmaččan. Ha? D aɛquq-nni n daxel. Normalement ilaq ad tessirdeḍ, neɣ akken kan? Čč-it kan. Ẓid. Aṭas i teččiḍ. Seg ṣṣbeḥ kemm d lmakla. Ẓid neɣ? Ẓid. Rnu-d kan yiwen, sqecr-d yiwen. Ad temmteḍ s useqcer, d azeggaɣ. Sken-d kan ayen aḥna twala. Sken-d, kkes-d kan yiwen. Sqerb-it-id kan. D azeggaɣ. Wagi d aɣeddu n wakli. Wazduz. Wazduz d isem-is. Nekni wazduz i s-neqqar. Yelha. Iɛǧeb-ak? Teččiḍ keččini neɣ? Ura. Kkes-d ad teččeḍ. Kkes-d, kkes-d, kkes-d ad teččeḍ. Kkes-d ḥaǧa, kkes-d aya. Aya. Sya. Asqecreɛ. Ih, tečč-it. Yelha, ma ẓid.